Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, Ya, maaf, maaf, maaf ya, Bang. Bukannya saya kagak mau beri salam, Bang. Saya pengen ngucapin, abang udah nyerocos aja ke mercon. Ah, ini, Bang. Kalau emang keterangan saya, abang ngomong kagak berkenan dari abang. Baik, Bang, ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tadi luar kami. Burung dari di atas papan. Emang sampai. Siapa itu sebenarnya di depan? Emang terserah, yo nyampe. Bukan bangunan ini. Oh, jadi ada rombongan Islam. Emang itu enak aja kalau kita berubah loh, bapak bapaknya. Bang, kayak rombongan kayak cendana singkat kawan singkat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana ini masuk ke dunia juga itu permisi. Oh, jadi pakai permisi saja. Bang, tadi ada kepada satu Jumat. Wah, wah, keramat jati. Saya datang ke rombongan dengan segala hormat. Ini adalah Kalau yang mulai ini putri. Bang, makan terdepan di tengah hari jangan lupa suruh kami. Kagak salah nih rombongan datang kemari berbeda apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang, aku goreng nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Walaupun namanya polisi yang kasih cerita, kagak nantinya bang apa rombongan datang kemari. Lantaran saya Polisi yang datang. polisi. Iya, Bang. Eh, ikan kamu ikan rawe yang turun desa banyak kepang nih. Maksudnya? Bagus lo bertanya di polisi di sana ini. Tiga. Maaf, mohon maaf, ada polisi yang tiga. Orang ini. Kagak cuma ngaku. Yang benar dari versi sendiri di sini 60 tahun. PA, polisi yang masih muda. Yang masih muda. Iya. Di belakang bea cukai pasar ada di sini baru aja dulu di sini. Eh, Bang, polisi yang sekarang jadi pengantin. Polisi yang jadi pengantin. Iya. Namanya nama bapaknya siapa? Nama Bang ini. Yang nanya ya. Coba tanya. Bapak, mohon maaf, bapak dari polisi yang berapa? Bapak Haji Ali Tambawi. Ah, benar, Bang. Pengantin lo orang Cilaku datang, suaranya kurang pas. Apa? Emang lu kagak denger apa ya? Iya, biar mantap. Jelas, Bang. Bapak Haji Ali Tambawi. Coba lagi. Nah, kalau memang ini di sini tempat. Jadi benar nih, boleh saya masuk. Enak aja lu masak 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 aja. Kembang putih kembang sama mau anak aja dulu. Maksudnya? Hati polisi di dalam belum dengan kalau dalam sangat seperti ini. Pakai syarat. Bang, bikin sabun dari kelapa bisa emas maharnya. Coba abang sebut kita apa no? Mobil berapa emas maharnya? Eh, bang, apa gitu loh? Lu jadi pengen tahu yang namanya hitungannya syarat dari polisi. Iya, Bang. Ah, ada jalan baru di aspal jalan ini kudu hati-hati. Syarat pertama dari polisi baca Quran kudu dia 30 juz sehari. 40. Ayo, bisa nggak lu? 30 juz artinya ya. Bang, orang pidato ngomongnya masih pada gugup. Akhirnya yang semuanya pada hilang. Kalau emang itu persyaratannya jujur gua nggak sanggup daripada gua itu pulang. Sini. Lu anak lo, kenapa kok jadi orang? MPA. Persyaratannya baca Quran 30 juz serta arti. Ya. Jangan jangan gue juga nggak bisa. Asal lu. Anu nggak apa apa. Ade bang, Apa tuh? tenang aja. Burung hantu terbang di gelap gulita terbang yang malam mencari makan. Orang sini jadi masuk nggak pandang kata. Cukup rajin sembahyang punya banyak orang. Eh bang, jangan khawatir. Iya. Bang Akbar rumahnya ada 73 setengah pintu loh kontrakannya. 73 setengah pintu. Iya. Itu kontrakan iya. Hah? Saudaranya, saudaranya yang setengahnya Itu. anak Eh yang benar dong ah. Yang lima. Persyaratannya yang benar. Udah lu pindah Tangerang ke sini masih cari menantu. Maksudnya pasang kuping lu jangan nih. Kuping lu posisi punya palang pintu. Oh jadi gue mesti duduk palang pintu. Kalau gue di palang pintu, kalau emang sekiranya polisi bisa nungguin Bang siapa Bang Adit bisa nungguin ini polisi punya palang pintu, abang rombongan boleh-boleh aja masuk ke dalam. Kalau kagak, tuh mobil di parkir masih rapi, supir ke rumah di mobil. Ingin abang balik, saya yang kasih di dalam. Sembarang kalau orang tua. Emang benar? Iya. Yang gimana yang suruh duit? Kasih tahu yang palang pintu. Bang, semalam di ayam jago dan pameran di daerah Ciawi. Bukunya mainan dilarang buat jago tapi buat lestari seni budaya Betawi. Oh iya. Macam Coba satu bang. Eh 70. Tambahin 200 ya. Bang punya tanah tanaman sawit badan berasa habis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi. Kau belum bisa main pukul. Musik. Musik. Cukup, itu aja. Ayo, jangan lama-lama. Ah, gimana? Apanya? Ame muda baru masuk rumah saya. Pokoknya ame melalang kuku kita temprong biar ame jagoan ini jago. Gitu. Jangan malu-maluin orang tua saya. Aman. Ya, ini terus juga GGS. Terus jalan. Tenang urusan kita. Ah, matiin matiin aja. Maaf ya. Ngapain tuh? Jangan gampar-gampar aja. Kalau lu kagak bergambar, kagak gambar gua. Lah, gua lagi sariaman. Karyawan. Terus mau ngapain? Lu ngapain mau rombongan sini banyak datang Gua kemari. pengen tujuh lagi tujuh pelaminan. Pelaminan udah kebongkar. Gua pindahin kamar. Tambah lagi gulung. Gua pindahin kubin. Gua gocor, balik. Balik gue. Lu berkeras. Gua keras. Bang, nih hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Ya. Depan gua jangan coba-coba belagu termuka lu ke comberan. Galak lu. Galak. Bang, hari ini gue tutup, Bang. Bang, kulitnya sukunya hitam dipakai buat penerang. Ini hari gak usah banyak cerita, Bang. Kita buktiin sampai bakal menang. Guys. Mana ke kaki? Ke kaki tangan. Selamat, ayo. Lecet kok keramik orang. Jari jari. Monyet ini musik mulu. Terusin, Bu. Harus sampai nanti dong. Mulu lah. Ah, gimana bang? Apa yang boleh masuk rumah saya bang? Kenapa? Ih, bawah. Maju juga nih kita. Ya ampun, usah maju juga. Ah, Minggir. Wah, kurang ajar Kalau nih. mau tahu gua, Masih maju maju juga. lagu yang baru, yang lagi ngetren. Waktu ku kecil, Gua kena bang babi jakar. Iya. Pohon padi gua nak emas. Benar. Lo gondrong banyak pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Ketika sejarah keramat. Bener kata lo pohon padi bro anak emas kelapa puan dari tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua mandi jarang keramas janda-janda masih ada yang naksir. Janda yang mana aja. Paling enak rokok Ji Samsu. Iya. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Iya. Mana ada janda yang nafsu. Nah mukanya mau kretek. Lah kapan begitu? Tadi ada yang bilang ke gua, Kenapa? abang kayak yang di TikTok. Bibir luar ketimpa alu. Iya. Badannya setetampa. Yang mau nyawer jangan malu-malu. Ini tendangan apa? Ini hari gua tutup ya. Kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Maksudnya? Serdadu sejatinya berarti. Ya. Laksana ayam, lo jago, lo jago mulai bukti-bukti. Jadi. Jangan ngelawan. Ya, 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 ya. Tangan gue masuk ulatnya jebol nih. Lo coba. Bener nih. Iya. Ya, ya, ya. Aduh. Enak. Kan udah kepik piring. Keluar badan gede. Sini lo. Apa? Gue tanya sama lo. Ya. Kaki lo berapa? Dua. Tangan lo? Dua nempel. Kenapa pakai tangan aku? Kecil lo, gua anggap. Ngomong dia. Wah. Gua pakai tangan dua. Lu mau beneran? Iya. Ikhlas dunia akhirat. Iya. Ridho. Iya. Sekarang gua tanya, lu siapanya dia? Gua saudaranya. Saudara dari mana lu, PA? Saudara ya. Ya. Oh, saudara gua mah. Lu aja abang ipar gua bego. Gua saudara seiman. Saudara seiman gua percaya. Jadi mau beneran? Iya. Dulu. Yang misalnya Ini hari malah buat kaki-kaki buat malah gua bela-bela ya. Coba lah. Satu, tuh enak kayak gitu. Tekan sini. Taruh. Pegang. Tangan tolong mau ikan asin ah. Kan enak kemarin, pegang kemarin. Kemana dia nih? Mata tuh. Ini leherku. Udah bodo amat. Nih. Kabut di golok. Ring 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 ring. Kering, kering. Tadi gimana? Di mana tadi? Pukulin. Cepat. Pukulin itu. Apa belah? Apa belah? Nih. Tabok Pak ya. Wah. Tenang aja kalau kata orang Betawi tabok. Kurang lo main tawuran. Lah gua yarin aja. Mas selama ini sampai di Kadung. Serius, coba kalau bisa. Yakin lo? Iya. Ikhlas. Ya. Enak ya? Iya. Bisa. Ada tangan, coba aja kalau bisa. Enak ya? Masuk ini. Coba. Wah, saya bikin bakaran. Tangan gua pakai tinggal. Marah. Wah, panas, dimantrain. Terakhir coba, Pak. Dung dung pret, dung dung pret. Iya. Anak kodok disangka kampret. Siapa dapat pasti kepelet, golok kecabut jangan pada kaget. Ini sawer begitu. Ente cucunya Habib. Ente yang lawan. Gua kualat lagi. Ente takut. Ditajem di. Lama. Dulu di. Kalau main di sana boleh lah, kalau di sini jangan lah. Patah. Aduh. Lu jangan cengar-cengar. Golok gua mana? Gak tahu. Lu nggak tahu. Lah golok dicetekin. Emang jangan, mah. Adam tanda apa sih? Lah tadi lu bilang lu saudaranya dia. Apa sih? Gua matiin lu nih hari. Biarin abang ipar, ngomong besok kawin lagi. Beneran lu. Ya, ya, ya. Wah, ya. Dulu. Kenapa? Emosi gue nih, dah. Bagus ini. Matiin lu, coba. Oh, ya. Duh, dulu di. Bangun. Ya. Orang di mana-mana jagoannya kalungnya ya sendok, lo ngapain sendok? Kalung sendok. Lu pakai perhatiin aja kalung gua. Apa yang gua pakai lu perhatiin? Hah? Apa? Gimana? Banyak. Apa yang udah boleh masuk ke rombongan saya? Bang, soal masuk pas soal gampang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Untuk syarat terakhir, gua dengar-dengar rombongan lu harus bisa ngaji. Coba bang, lagu Siti itu bawain. Bang, paling enak kue bike. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca sike, ngaji cuma untuk kelakuan. Coba bang.